Con Pedro, como siempre, dándonos soluciones e iluminándonos. Pedro, ¿qué tenemos? Mira, hoy les presentamos el kit más rápido que existe en el mercado para reparar los túneles. Simplemente consiste en un adaptador que tiene en el interior las mechas y desde aquí utilizaremos la mecha, taparemos el agujero, Bombona. con la aguja dentro controlaremos la misma salida del aire, cerramos, sacamos y ya quedaría completamente sellado el agujero. Pues ahí tenéis. En la parte 2 del vídeo veréis cómo lo hacemos in situ. Como siempre, está a vuestra casa.